Adapun dalam menjalani kehidupan, tak ubahnya umpama di lautan. Ado kalonyo ombak tanang angin selesai hujan taduah kabui pun tarang. Galak bagumam jurumudi membawa kapal jemuatan menuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang badai turun lawi menggilo kalam pidoman baguliliang. Badarak-darak tiang tangah ayalah masuk di buritan mati-matian nengkodohnya. Ya, itulah romantika nak. Itulah perjuangan dan disinilah seninya hidup nangko. Kok menang, alhamdulillah. Kok kalah, ulang parang. Tak kini entah kok isu adek juara kalah manang. Sebab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Nyampang tak dia pasang surui, tiba malang datang cobaan tak goncang oleh yang jalan bidua. Maka basuo jo bini tak setia inyo malompek ke si koci tinggalah kapal jumuatan awak badai wang surang diri. Salamat karam kapal basi. Walai istri rang budiman, indak pemanik matiaka penggamang pemutih haso, nyo siap tajun bagulin sam-samo basen siang langan baju jan sampai karam samo hilang. Menurut pengalaman nak, mungkin basuo masonyo nanti nasib suami sedang kabua, makin diasah makin majat yo itu tuah rimbun jo sedang apes kecek watawi. Umpamonya, koknya orang badagang galeh rugi pokok tauncang utang belimpi ke dibaya induk samang menyasak jo. Kok pegawai profesinya, ada masalah dua atasan mungkin tageser kenan karyang atau mutasi di PHK. Basobok jorang petani sawah dihalau dek galodo panen gagal harga jatuh pianggang mencik bermusim karamba di hondoh tubuh pendeknya bermacam ragam datang musibah. Maka nak tiba di saat namba itu jadilah kau istri tauladan. Pujua hatinya dalam risau hibur koknya tagamang barikan kata harapan. Nyampang kok kandua sumangeknya agak belarui matiaka. Capek-capek turun tangan dia. Usaha apa mungkin asalkan halal jalan lurus. Usah malu menjawe upah. Ijan gengsi di kaki limo setia jan numpang ke suami. Itu Peter Waya. Kini dia lihat kisah kenan lain sungguh meraliah sinan juo. Setantang hubungan ibabisan. Pepatah lama mengatakan. Kalau ibo jo sawah, pelo ibadah. Arok jo talua, serakkan jaguang. Mungkaswiknyo mangko harmonis rumah tanggo awet sarasi laki bini. Handaklah jomi tuo batali batin, joipa silaturahim do pembayan babasobasi. Pandai memelihara hubungan diplomatik dengan lingkungan keluarga besar pihak suami. Dan itu baso orang tipi. Tahu kau nak, sepanjang hukum adat nan bapakai nan sarantak di alam Minangkabau, biar didarek tiga luak atau dirantau di pesisir. Orang Sumando datangnya dari Japui, tibonya jurundiangan. Walau ragam jabutan indaklah samo, karena ada selingkah negari pusako selingkah kaum Asyang Padang Asyang Bilalang, hakikatnya tetap samo, yaitu di Japui. Minantu alun kapulang, suami alun katibo, sabalun di Japui secara adat. Itu aturan Minangkabau sampai kini alun berubah. Mari tu kaji falsafahnya. Ayah sabuikan satu contoh adat caputan nan berlaku di satu negari Tanjung Raya etan di ranah agam baru. Bahwa di antara jini alat caputan membawa tando jompo. Kok kurang rukun sarainya marapulai alun keturun. Adapun para gaya caputannya antara lain sapu tangan besulam tapi bare sebinjek ujung yari saratu balilin bamalau. Sudah tu hampek batang rokok begiliang, tentu saja bersilih langkok lambang simbol kepala adai. Apa makna nan tersirek dari ragam caputan tadi? Mungkasuitnya ona, hampek batang rokok begiliang tahu juga kaurang nan barampe. Yaitu sabatang untuk mamaknya, sabatang untuk bakonya, sabatang untuk pengulu, sabatang pulau kerang Sumando. Kamarilah izin dipuhunkan untuk malapeh marapulai. Setantang makna nan tasirek dari barih sapu tangan. Itulah simbol sandang pangan jariah payah ibu jubapo kini diminta orang saja.
Kabaliau ko lah himpunan sambah meminta mohon kadilahan anaknya dicapui kami nantu. Baitu arifnya ajaran adat dalam menjalin peradaban. Memang batu anak, secara materi hukum hanyalah orang nan baduo punya ikatan dalam lembaga perkawinan, yaitu anak daro jomara pulai. Tapi di masyarakat adat Minangkabau, perkawinan yang ideal adalah nan diike hubungan ipabisan. Des, nan nikah anak kemanakan, nan kawin kaum dengan kaum. Dek sebab karena itu, sebagai andam minantu orang, istri memikul beban moral dalam membina dan memupuk cara berukun bayi pabisan. Pandai-pandai bertanam budina, elok-elok membawa diri tahu magak magiahkan. Jo pembayan dan bertandiang, jo ipa usah ceke telah dia mitu keduanya. Kok suami membela ranggainya mauruh dun sana kemanakan ataupun meragiah ke mamahnya, usah membudek jo maupe angek tadah dari cangkia, jangan nak usah. Karena lah jaso da ulunya pisang terkubak babarikan awak letau buliah saja. Cuba pikir cuba ranuangkan. Sajak nan dari mana rupo taruh manuga pesamayan kini labaniah jadi padi. Dia di siang-siang di lambuak di garo pipik saikua bahalaukan. Kinilah kuniang tengah sawah padi larunduak bilang tangkai urang lain dan kemenyabi. Ingatlah guno baya urang nak. Jangan lupa jijasa tanah ulah dek mani haya tabu. Penghabisan ayah ingatkan dimanapun kau tinggal. Biar di kampung jadi rantau di desa atau di kota, di rumah petak bersusun di gedung mewah batingke di pondok tirih terpancia, kita mesti bermasyarakat. Indak buliah hidup manusia nan bak si cerek di padang lalang copinang tumuh di lereng. Eloi hubungan jorang banyak, paliharo silaturahim. Kok sanang tandang betandang, kok sakit silau menyilau kok mati jangwa-jangwa. Tibo dibayak baimbawan, tibo diburuak bahambawan. Bajalan sama mairiang, kok bayua sama maisi peduli dengan lingkungan. Caro bajiran bertetangga barampia beradok rumah, pakaikan tenggang joraso tahu menimbang hati orang. Lu buat ditampuah jan baria, menyawa usah mengaruhi awak mandi orang tak basah. Dalam menjalin pergaulan, hati-hati menjaga jarak, jangan terlampau arek bana. Tangga segala pembuhuran tekambang di pek rasio ibarat biliak tak berdindiang. Sabab ada kalonyo pia. Sakali kandak tatagun sesai atinya kanai, sinan ambalau marara ulu pisau di saruang melukui isuak diri kau di sesuatu. Hati-hati. Manolah anak kanduang ngayah gadih nan jombang dolong gadang baniah setampang dek mamahnya. Kalian berdua bedun sana nan bak sapasang anak balam sikua jantan sikua betino. Sepia utang pada anak alah lansai bangkalai sayang bakayuah basu barangkan. Walau tak sampai bak diurang, tomah tahan tak kalian gadang kini hampir jadi orang gadang. Isuak kok lah tanikah tak kawinkan anak besandiang jaminan tu, tanggalah baban di kepala. Setantang ayah jemande, nyampang ke umur dipanjangkan badan mumuak sakit talatak kalian namun kini sesuai. Nyato tak kamata maengong salua ke anak dan berdua bakih masanda badan tu. Kau dapat pinta je pinto na kami nan usah dilengahkan berdoso kalian tentang itu. Tapi samantang tu nan bakian, kami tak minta balik jaso managiah utang bakih anak indah. Itu menjadi kewajiban kalian berhak menerima. Sabaliaknya nak, di makami lalama hiswa berpindah wajib ke nak kanduang, hak di tangan ibu bapa itu konon hukum syarak. Tapi demi Allah demi Muhammad, kami takkan menuntik-nuntik. Kok lai alhamdulillah, kok indah kalian tak berutang malang malah diberi kami. Hanya nak, ku ado sangku ijo Allah setantang bakti ke orang tua, kami tak satu tentang itu. Menyangkut dosa jo pahalo timbangan amal surang-surang urusan khalik di makhluknya. Selain daripada itu, kok basuo silang salisiah batingkah basobok kato itu biasa di rumah tangga ataupun di masyarakat. Selesaikan elok-elok.
Usah emosi tagak tali, egois nak menang surang. Tapi suruh salangkah untuk maju bandakan jong musyawarah dialog kat orang kini. Kadang-kadang sangketo jadi rahmat nak. Basilang kayu dalam tungku di situ hati mangkoidui. Balego sanduk jo pariwak nasi lah masak sendirinya. Tapi ko anyui raso tak terpinteh tingginya mungkin tak terpanjek rata ke raso baparinggo. Limpahkan urusan kenan tua usah diandok dibusuakan. Kemudian berserah dirilah. Hanya kebakeh Tuhan Allah, sarahkan diri bulek-bulek, pulangkan urusan kenan satu, tawakal Tuhan Allah. Hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepadanya lah aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan arsy yang agung. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.